Bro, gina ka pa? Sorry kita. Na-late ko kay 11 PM na binatapos ang gig kagabi. Bro, nabunubo gid ako midterms ya. Nagtuman ko gani mayag bro. Sus, ikaw? Manubo? Pila score mo? 89% lang kuya bro. 89% bro ha, sa midterms. Ano buan ka na sina? Ako gani, ano sa di ko katapak, 85% sa akong exams. Eh, ikaw man na iya. Wow ha, sorry gid. Ti, sino ayos inyo ay? Ako man. Ikalon gid siya. Kusion na aron. Eh, bisa ano po man nagyapon kaya I know I can do better pag ya bro. Oo bro, I know gani na you can do better. Abi ko nagid bala ko natabo siyo. Tikal yung manggali high score. Hindi man to high. Blah blah blah. Ako gani 80% lang sa akon nga majors. O sige na. I'll treat you kay ikaw ang highest inyo. Lah, hindi na dabi ako bala nagyaya si mo subong. Shh, tama na. Kaya besides pa congrats ko naman ni Simo. Then anong gusto mo? Same as usual? Same as usual. Lagi dyan pulos mga cheaters ah. Bro, mga storyana, bala matanaw lang ta. Kami mga side comments ka na daya. Sisa, affected ka giguro ay. Affected man. Ako? Kamabuan ako yan. That was a long time ago. Kung pagpakoy na dabi, focus sa movie. Okay, sabi mo eh. Uy, okay ka lang? Kung natuyo ka naman, pwede naman tako na puli. Hindi ah. Ang uyab lang ko, pulit na dason. Okay lang. Ako pa. Bro, sorry kaya kung nagyaya ko maglagaw yan da. Ano nga? Do others ka? Kita mo ako mapabilibaran daan. Kag wala gid ya kaso. Actually, gusto ko man gani magwa sa balay. Kag ano, panganan lang. Bro? Ha? Okay lang gani. Pero bro, feeling ko dabi, mabulaganan na sila ito ah. Bro, gusto mo istoryahan? Hindi, okay lang. Actually, I expected it. Jokes man! Hindi ako magdrama-drama. Ka-celebrate na ganit dapat. Kay highest kasubong. Bisan 99, 89 lang score mo. Basta, bro, kung gusto mo istoryahan, ari lang ko de permiya. I know bro. Thank you, good ya. Nico, Elise? can we talk? Please? Hi, I'm Elise. Pwede ko ma-istorya si Nico? Dali lang din. Yes, of course. Thank you. I know what I did was wrong. I'm sorry. Nasakatan ko sa ganito mo, Elise. Out of all people, muto pang mobra mo sa akon. I know. Nico, I'm really sorry. Base iya may pagkukulang mga ko. Wala nag-cheat ka. No. No, that was my fault. Okay? Hindi ko na to ma-justify. Ka-messed up sa mga ginpanghimo ko and it kills me every time madumduman ko. Pero ikaw, you've given me nothing but love and patience.
I'm really sorry. It's okay, Niles. I forgive you. Hindi mo gid kuya deserve. Hindi mo deserve na masakitan sa mood ko. Hindi mo ko deserve. Tama na, Niles. Please, tapos na to. I'm really trying to be a better person. Nag-guilty gid ko sa mga gipanghimo ko dati. Niles, okay lang. During the duration of our relationship, I was very happy with you. And up until now, gina-treasure ko na every single moment that we had. Thank you. Mick, thank you. Sure, no worries, Els. Ashton. Ashton, thank you. Mick, malakat na ko? Okay, you take care, ah. And keep in touch, okay? Sure. Bye. Bye-bye. Okay ka lang? Yes, bro. Okay lang yun. Oh, tinga man gulpi ito yung nagsulpot ang cheater mo nga ex. Gagi. Hipo sila dami. You know, bro, what's done is done. Besides, Christmas naman, season of forgiving. Duo, forgiveness ka to. Uy, kapalo magpahid, bro. Ay, by the way, bro, makadto gali sa gig ko later. Free man ko tonight, ma-watch kid ko. By the way, papagana. Uy! Wow, ah. Thank you, bro. The best ka ganyan. Ikaw man gani, the best ka man. Why ka man ba sa ako? Why man na? Di ba may practice kayan ba? Oo, pero karoon ako naman naman ah. Nga, So, gusto ko pa magstay.